Longtrai Valley Dholai Tripura Koromsora hatigo Tripura dophano twidulwi twnwi bosi burum burumni hai khaino taklaibo Tipra dophani Buisu ter palaijakha. O Buisu tero phai manjak phaikha 48 Koromsorani MLA Paul Dangsu, 49 Samunoni MDC Hongcho Kumar Tripura, aro parani Ruaja Pumang milioi o terno chengsai rwjakha. Bachadi mare, Buisu sophaikha, bachadi uchoi. Buisu sophaikha, bachadi mare, Buisu sophaikha, bachadi kuchoi. Tini har Buisuni khum kholaini, khum boklaini, bisini borono bilaini. Khum boklaini, bisini borono bilaini. Khum boklaini, bisini borono bilaini. Tini je o Koromsora thaio Buisu festival hai khe bo Buisu mela palaijak tongmani bisingtwi, thwngmani bisingtwi tamo tamo thwngrwjaknai khela rok. Hambai nok ani media bai rokno tini bisi kwtalni tei o hambai yapharmano. Omo wngkha chini Tripura sompradaini kaisa sanskritik onusthan. Omo chini ageni swkangni adino chuchu chuchuni amolo chwng chini Tripura sompradaino amtwi hai khaiwi Buisu mela o Hari Buisu, Buisu mani tongo. Abo chwng atei Hari Buisu hwnkhe buduk thwnglaio, bwrwi rok tei chwla rok buduk thwnglaio, sukui thwnglaio, yadeng kalaio, amtwi khaiwi age Buisu chwng amtwi khai palaikha. Khe aboni bagwi chwng tabuk chini aste aste chini jeta Tripura sompradaini je chini tabuk kristi culture, tabuk chini bortomani je chini chwrai rok borok to saimanya, aboni bagwi chwng abono tei waisa mane kwtal khai phirwi narwkna bagwi, kiphilwi narwkna bagwi, thang rwgwi tong rwnani bagwi amtwi hai chwng Buisu mela khaio. Hwnkhe omo tai chini chwrai rok future ni bagwi omo siri sidom tongnani bagwi, chini itihaso tongnani bagwi atwi khlai chwng. Mo bo thaio tini khlai. Omo hwnkhe chini charta gaon sobha, Naitongsora, Purbo Koromsora, Paschim Koromsora and Dewarai. Charta gaon sobha nagwi 26 ta Ruaja, kaisa Pumang, aboni under tei o Buisu mela cholibo. Tini hopung da o mela? Salnwi.